Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫех. Пӗлтӗр ҫыртма уйӑхӗн 13-мӗшӗнче «Единая Россия» парти ертӳҫин Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне пирӗн ентеш интернета хӑйӗн нушипе тухнӑ пулнӑ. Елчӗк районӗнче Тӗмер ялӗнче пурӑнакан Зинаида Смирнова хӑйӗн хӗрне пулӑшмашкӑн ыйтнӑ. Парти хастарӗсем ӑна инкекӗпе пӗччен хӑварман. Зинаида Смирнова пӗлтӗр хӑйӗн хӗрӗшӗн Галина Евгеньевӑшӑн пӑшӑрханмаллипех пӑшӑрханнӑ. Ҫамрӑк хӗр нумай ҫул ача ҫуратайман. Тӗрлӗ мелсемпе чире хирӗҫ тӑнӑ пулин те чире ҫӗнтереймен. Пысӑк та паллӑ клиникӑсенче сывалма укҫа ҫитереймен. Ҫавӑнпа та Зинаида Смирнова интернета тухса скайп урлӑ Единая Российӑран пулӑшу ыйтнӑ. Нумай вӑхӑт кӗтме тивмен хайхискерсене. Пӗлтӗрхи ҫӗртме уйӑхӗн 17-мӗшӗнчех Галина Евгеньевнӑна Чӑваш Республикинчи сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерствин тӗп акушер-гинекологӗ Татьяна Дерипаска патне чӗнсе илнӗ. Консультаци хыҫҫӑн ачасӑр хӗрарӑма Мускаври Владимир Кулаков академик ячӗллӗ ача ҫуратмалли центра йышӑннӑ. Ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗччен Галина Евгеньевнӑна Раҫҫейри чи опытлӑ тухтӑрсем сыватнӑ. Ҫӗнӗ меслетпе усӑ курса клеткӑсене пробиркӑра пӗтӗҫтернӗ. Кӑҫал вара ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Смирновсен ҫемйинче тӳрех икӗ пепке ҫуралнӑ. Ҫемьен телейӗ куҫкӗретех, пичӗсем ҫинче кашнин йӑл кулӑ ҫиҫет. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикинчи Патшалӑх Канашӗн ырӑ кӑмӑллӑ депутачӗ Олег Таланов Смирновсене икӗ вырӑнлӑ кӳме парнелерӗ.